Lai, lai. Ambiak se lah, Da, ndak usah banyak-banyak kecek, Da, lai banggata jo lah siko. Rancak ampek tu, Da. Tu. Oi, atu, Da. Onde tu. Wah. Ada. Cik ah. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Sore lo ari ya. Alah kali ko. Oi, Piak. Aka ni deh, Piak. Tahu doh, tak, tak, Piak. Hah? Kama Da lai? Yo lah, Da lu. Ma dek situ. Cari aka lu. Cari aka. Ya, ya aka. Urang libur, urang rami lah jalan. Awak ndak boleh jalan. Itulah. Kama urang lah rami pasar, lah macet, rami urang. Itulah. Tu manga Piak antah dari, masak samba? Ndak masak tu, manuang-manuang tu. Batu ah manuang lah. Piti lah cukuik ah manuang samba, piti samba lah ado ah manuang. Itu tu. Tu. Aduh, mah. Pas sudah mambali-bali anu Piak tadi malam tu, mah. Hah? Taraso dek Piak, raso-raso apo, raso-raso ka tibo kawan Piak, raso tamu-tamu ka datang tu ka rumah. Kawan Piak? Yo. Kawan bilo, kawan sia tu? Eh, ndak tahu doh, raso-rasonyo ka tibo tamu rumah ko, batanyo jo dah, jadi ndak tahu doh. Yo, rancak lah tamu tibo leh. Mana tahu buek rasakinyo kan. Itulah. Tu? Sia lah kawan nan ka tibo tu. Kaba elok tu mah kali tu. Yo. Kawan tibo tu. Yo dah, kareh bana main dah, eh. Yo, balik mau itu lah main, Upiak lah, tambah kareh nampak dah. Tu, iriang, udah iriang lai. Itulah, paniang lain lah. Samba masak ndak ado doh. Kan lah bagi piti samba ai lah. Yo ndak mood den doh. Latiah bana nen. Ya, oh, mimpi tu tamu ka tibo lo. Taraso tu nak. Entahlah, entah tu kok dek itu eh. Iyo ka tibonyo. Ado nyo telepon ka ndak? Ndak ado urang ma-HP awak tu. Apo tu? Rasonyo cubo lah teleponnyo. Nomor kan ado tu. Iyo, sia nan ka tibo tu dah. Nyo raso-raso. Rasonyo. Pakak baa dah ko. Iyo. Urang ndak jaleh. Urangnyo ndak jaleh, dio raso-raso ka tibo tamu tu. Ndak mungkin lo, sia nan tibo tu den HP urang sado nan di HP tu. Kan bisa dirasoan tu, sia ka tibo ko kawan-kawan dari rantau ko dima kan. Lah makak dah mah dah. Pailah dah cari aka dah kecek dah kan. Pailah. Ayolah, carilah aka lo ko, anyo ka di apo, cari piti ka, ma tahu ado ti masuak kan. Pailah. Pikian lah lu sia ka tibo. Kok ado tibo urang ko kaban ni. Ya. Lah. Tak ado nan apo gaek tu. Ah, laki den. Kok main kareh bana. Enak ningan-ningan perangai pakak iyo lo nampak ni. Lain kecek urang lain ni. Ah, tu kok lah malam tu, ah. Main kareh bana lo. Ndak diagak-agak apo den, Mak. Alah, ndak mood den sado. Udah ciliang awak dibuek, belum ciliang. Nah, rangkik-rangkik badan den nah. Sok den ka dalam leh. Angek ge di lua ko. Ndak awak agiah tahu si Upiak doh. Eh, bialah, ndak usah agiah tahu. Wak kejutan, Pi. Tu beko, awak makan tu, di ma awak ka lalok kalau Eh, inyo kan namuah manampuang awak. Tu kawan awak mah. Yo leh, ndak baa rasonyo. Ndak baa deh. Rancak kau telepon dulu. Awak agiah kejutan untuak inyo. Nah, lakinyo kan. Eh, gata laki tu. Aduh, deh, tu den pulang, di cigoknyo den lalok. Tu yang den apo, rancak kau agiah tahu si Upiak tu dulu. Eh, bialah den agiah tahu si Upiak tu. Nak mau laki gata awak lalok di rumahnyo, baa lo laki baitu tu. Aden, bialah den pakai baju apo, si beko den ndak pakai daster doh. Jan deh, disingkoannyo beko. Iyo tu lah. Kuik awaknyo. Ko rumahnyo. Iyo, ko rumahnyo. Wih, rancak rumah. Patang dari kayu. Assalamualaikum. Iya. Salam. Onde kawan den, kan iyo batua kecek den tadi tu ah. Ah, ado tamu nan ka tibo. Ko, ko bawa ko granat. Gitar ko mah, den jaleh lah jadi seniman. Deh, sukses kau siko den. Barek ko mah, den dari Jakarta. Ma ni tambah kurih kau ko. Malah cirik ko mah ko ilang. Parasaan iduik den di situ. Deh, duduak, duduak, duduak. Rumah den baliak ah. Tambah gemoy kau. Tambah gapuak kau kini. Itu ya sehat den, den laki. Kawan den mah. Eh. Ondeh. Duduak lalu. Antak yo. Masih jo laki kau, kau? Masih, jo paja gaek tu, den. Eh, apo tu? Rumah kau rancak apo, den? Lah nyo, bah nasib. Wah, den cari-carian je kau, den. Manga Jakarta jadi musisi, den ndak pandai balagu doh. Eh, balagu se lah. Den mairiang aja. Kayo sehat, kayo deh. Malah barek kau gini ko. Eh, barek den lah. Den makan lalok sih di situ. Sanang iduiknyo situ. Inyo sabagai a di situ? Ah, manyampe-nyampe situ nyo. Nyampe-nyampe juo lah ko. Yo. Tu abih badan kawan den tu, lah ilang lah ciriknyo bagai. Panyampah banyak. Oh, bali panyampah. Iyo, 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 iyo. Panyampah. Iyo, ancak-ancak kalian yang bilang-bilang lah kalian. Ado lah, ilo den cubo cak surang tapi. Tuka laki kau kecek den. Ancak kau. Itu jo laki kau pakai nak. Kau badan kau. Ya, badannyo mah deko, tapi kan den rancak bitu. Yo, ka tambah rancaknyo tu, badannyo se nan offside. Laki kau tu jan kau pakai jo. Yo, baa ni kalian lai, aden ko diputa-puta. Tu yo gata aja tu lai deh. Takutnyo beko dicigoknyo den lalok. Ndak, indak. Den di rumah den aman. Kok lai bisa kami lalok siko ko? Bisa, tanang se lah. Makan lai. Mana kalian WA, WA ge den. Eh, jadinyo surprise. Jaleh kejutan untuak kau tu. Eh, balah. Iko kau agiah kami makan siko ko. Tantu lai, yo. Lai, tanang se lah. Lai ko milo-milo picik ubi wak situ ko lah. Lah, laki den nyo ka sawah lu. Den maleh mancari laki kau tu lah. Ih, jan kau caliak, kau buang mato kau tu. Batu gata bana laki. Gata. Eh, nyo pernah dulu dakek dulu. Kau kecek se lah, kau lai nak kanai ati kau laki den, kau suruah den cari jo laki den. Ndak suko den tipe-tipe laki-laki model tu doh. Eh. Baleh den, nyo mainnyo mantap gitu. Oh, jadi itu kau katuju gitu? Tidak, den mangambang badan. Oh, mangambang badan kau. Iyo. Iyo, offside badan kau stek. Tapi muko kau lai lah rancak stek. Lai, lai rancak den nyo kan ni. Lah pirang-pirang lah ambiak kau. Den cak surang lah itu kau, dak talok kan den ka salon-salon dah. Bisuak den ajak kau ka salon, yo, ka salon. Adih. Tu kama rencana pemain, Wak? Pemain, Wak. Eh, kama lah, Mak, pemain siko? Ka sawah kama kalian lai baharap ah kalian di siko. Ka sawah. Manga ka sawah kalian tu? Kota ko, ko kampuang namo ko, basawaknyo. Mancari-cari cipuik. Ah, tu yang cuci-cuci tu. Angkitang, angkitang. Angkitang mancari tu, ah. Ah, adi-adi lah, Pak. Latihan lah, den numpang istirahat lah. Tapi ndak ado laki kau dah kan? Ah, tu ka masuak kalian lo. Iyolah, dah. Rumah den baliak, kalian tolong barasian di. Ado lah. Eh. Aduh, jo pakai. Tolong den mambarasian rumah, Dek, baliak rumah den. Jo den tibo siko. Jangan yang galakan den. Ya Allah. Eh. Diajak rumah kau, Piak. Ya Allah. Wah, sia lo. Dulu urang duduak di lua. Ah. Wah, jadi ya. Cari sia? Awak kawan Supiak dah. Oh, kawan Supiak? Iyo. Dari ma? Sia? Oh, Supiak. Oh, iyo, Uda Supiak. Oh, iko Uda Supiak. Dari ma, dari ma datang ko? Dari Jakarta. Jakarta? Iyo. Wih, keren ya. Iyo, awak baliak marantau. Oh. Awak taragak sobok Supiak, pai awak ka siko. Oh, iyo. Oh, iko laki. Apo tu gagah? Biaso se nyo, eh, ndak gagah. Dia dari sekolah. Ah, duduaklah dah, duduaklah dah. Ya, baa iko rumah Uda kan? Iyo. Alah, duduaklah dah. Tu lah bara lamo tibo, lah sajam. Baru. Baru tibo, lah makan. Tibo. Makan lah yo alun ado. Biak lah, do samba ceknyo do. Sampai kama nyo mancari samba ceknyo. Do, do. Ya, bitu. Syu. Cik gata. Pai mali samba Supiak? Keceknyo iyo. Sorang ajo? Ndak, lai baduo jo kawan. Oh, dulu duo kawan? Iyo. Samo sekolah? Si Mai, si Mai namonyo. Oh, samo sekolah. Kami batigo bakawan-kawan tu. Samo sekolah jo Supiak? Iyo, samo sekolah jo Supiak. Oh. Siap. Ba aja siapa apo caliak Uda? Ndak ado doh. Gak apo sek nak? Ndak. Modeko laki. Baa, modeko baa ko? Ndak, gagah je dah. Hah? Gagah je. Serius? Iyo, iyo, lai, lai, lai gagah. Iyo tu. Mantap dah, style dah mantap, mantap. Hah? Mantap, mantap. Ndak ado samba doh. Tu kan makan deh. Ai, ko se lah ambiak ah. Ko punyo den, ko tanang. Cocok den makan pucuak ubi. Den Lai lah. Kau sok-sok kota lo, gaya kau iduik kau di kampuang lamo yo tu. Cuman mancocoknyo ko baliak payah. Eh, lah gitu. Den tolongan. Aneh. Kau ka dipanga beko? Cuma nyonyak lai. Laki den tu mati bae lah ndak ka makannyo. Yang penting paruik wak isi lu. Kau gara-gara kawan beko ndak tacuan laki kau kan, aden lo beko keceknyo nan. Ih, ndak ado gai doh. Nyo ndak talok gai nyo malah. Lah si apo tu ndak. Alah lah, tu saketek surang se lah awak nak. Pokoknyo kalau makan bialah nak balinyo di lua. Tu lah, lah makan lah tu. Alun lah tu, samba nak tu. Kawan tadi ma? Pai si Piak tadi. Lah, ka ma nyo mancari samba ceknyo. Manga dah siko? Indak barasipu lah tu, ado duduak sepuh siko. Amanyo kau? Gaduah-gaduahnyo kau? Sia ko? Kawan den. Iyo, kawan ceknyo. Di ma ndak tahu doh, sia baru urang duduak siko tu, caliak baliak duduak dalam rumah. Laki kau ko? Tagak lah kau siko, manga kau di situ? Lain katonyo. Ndak, dah muji ajo, nyo biaso. Puji, puji, aden se puji. Kawan den. Eh, alah, tanyo ajo berang. Lah, den paruik den litak ka dalam. Yo, gata laki kau, yo. Gata jo kau. Yo, ditanyo-tanyo. Ancak kau tinggan jo laki mudo itu tu lai. Barangkali den mangecek. Ndak dapek den kecek ando yo lah, den. Kama kau ka berharap ah kau di siko? Pai main mall dah. Ko, apo ikannyo? Sia ko? Lele, gadang lele. Tabek kau ko. Eh, ancak-ancak kan supir. Saketek-saketek ambiak, cubo-cubo. Lai gadang-gadang lele kau ko. Eh, gadang lah itu kau. Gemoy. Eh. Tapi kalau ka mall kau berharap pai shopping-shopping, wak siko jauah. Yo, soalnyo di Jakarta. Sia ko? Ancak mah, Piak. Cak ah, dek dah, Gos. Mano dah? Ambiak daun jambak, tu ubek ah. Ah tu, yo ambiak se lah. Ajo dek dah lai. Yo nampak kawan. Iyo, kawan den. Ah, ado Jimmy ma yo? Tu rumah. Sia ko? Kawan. Dia di rumah tu. Laki den. Lai, lai. Ambiak se lah dah, ndak usah banyak-banyak kecek dah lai, banggata jo lah siko. Rancak ampek tu dah. Ah, ampek nan rancak-rancak langsung manyilingkik kamari gata weh. Sia tadi tu, Piak? Kawan laki den. Lain lo gacor ampek den. Gacor. Matonyo tak. Lain mato sipik-sipik tu. Aden suko yang katuju kau. Katuju kau tu. Katuju bana tu ndak, maksudnyo. Eh, ndak. Kalau den kecekan mah, eh. Ni gilo kamatian bini se taruih. Ku mati kau, kau kawan den. Eh, ndak ado takuik den nyo. Tapi den raso den Srek kau je yo. Yo, saketek. Esek-esek saketek ajo lah, baa do. Esek-esek je kau maningga. Tapi jan jadi bini, jan dijadian bini, tu yo maningganyo. Dia banyak pitih. Tak tahu den, dia tu aja karajo mintak-mintak daun jambak. Ndak, ndak. Kau mati kau beko mai, sia kawan kau taragak kau nyo mati. Ndak. Kau alun balaki ge lah doh. Sipik gagah-gagah kecek urang kan eh. Atu bekonyo tiok-tiok babini lah bara kali nyo babini. Sambilan kali lai gak atu. Mati bini. Mati bini sado. Eh, jan jadi bini. Ndak, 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 ndak jadi doh. Biasolah. Kau alun balaki. Kalau kawan laki den tu ndak ado nan beres dulu tu kah. Lain-lain. Den kecekan. Rancak kau carian si laki kau. Den tu kau jo laki, ndak nio den, den ndak nio doh. Ndak doh. Tu manga kau suruah nyo bacarai jo laki? Maksudnyo awak bawa inyo ka Jakarta. Oh, iyo, iyo. Pai kau lah. Kau tinggan se lah nyo. Kau tinggan lah laki gata kau tu, banga kau jo laki gata kau tu. Caliak lah. Gaduah-gaduah tadi. Iyo, dia gaduah-gaduah tadi mah. Tapi dia maleh mangecek se jo kau nyo. Kau layani lo. Tak ado, dia dah antuk-antuk. Iyo, namo dia ditanyo, inyo nyo punyo rumah tu, baa nyo den leh. Kau, kau sukses den kiro-kiro tu. Eh, tanang se lah kau. Jan sedih. Aden, pak di kau. Alah, kau ka salon se, kau mah bian pitih den se, aden nambah karajo tu kau. Setidaknyo kan bantuak awak barubah di. Iyo sih. Kau tanang lah kau, aden lah jadi seniman situ. Atu baa kini juo ka baragek itu. Ah, kau susun lah baju kau. Lah, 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 lah. Carai lah laki kau tu dulu. Ndak. Khusus carai je. Kau payah mancari nan mambaliak-baliakan den tu, tu badan den sagadang ko laki. Oh, kalau nan ka mambaliak-baliakan kau banyak. Gata mau ditu tu. Tu. Oi, atu dah. Onde tu. Wah. Mana? Cik ah. Ako. Badan ha. Tu kucik ah. Bayu. Ah. Yo ah tu. Badan, badan. Badan sia? Eh, kawan Supiak. Kan bini dah Jim. Ah, tu. Urang pulang dari Jakarta. Wih, urang kota tu dah. Iyo, urang kota tu dari Jakarta yo. Duduak lah dulu nak di ban tu. Rancak ah. Duduak dulu. Awak ni. Eh, patun-patun tu. Yo. Iyo, dari Jakarta. Tu. Lai nampak dah tadi bilo, bilo situ tu. Ah, itulah bilo ni itu. Suak. Wah, situ, ah. Suak situ eh. Kami ni Jimmy, kami ni Jimmy. Jimmy tu lai ndak dulu lah nyo mancucol tu. Ah, itulah ragu awak pancigok mah. Gai tu. Bantuan urang buban pe panjang aka kalau ni induak. Capek awak namuah dulu, awak namuah pado Jimmy tu. Kan bisa ciek, duo, tigo. Ciek gitu, ciek dudak. Tu Jimmy tu bini lah, mungkin bini Jimmy kan. Mungkin lah. Ya. Yang tu lah, ya, cak tu. Yo. Yo lah. Ah, sudah tu. Sabar. Ah, iyalah. Jimmy tu ganas tu, nyo tukang cocol tu. Wah. Sabar. Spanyol, ciek. Nah. Ado bisuak ya. Bisuak. Bisuak ya. Eh. Lah, Piak. Baliak lu. Eh, pulang kalian itu. Yo kan rayo bisuak ko, kok ado rasaki si Kau susul lah bilo-bilo main kau ka situ tu. Ko kabai se den. Deh, den baliak lu. Kalian mau WA lah kalian pulang tu. Eh, jaleh kami ka magiah surprise tu. Lelok jalan di. Lah kami baliak. Di, oh, kalau tibo eh kaban den di. Lelok kau jo laki kau. Di, di, di. Iyo, iyo. Laki kau den pasanan, laki kau ndak urang bagai dah. Iyo. Lah. Kalau pasan den caraian jo lah laki kau. Lah, lah, kami pai lu. Elok-elok kau. Deh, ibo ati den pai kawan. Santa se nyo pulang. Supiak ya. Kalua ya, nak. Habis tu dalam ya, nak. Elok kalian di jalan di. Kan batua jo insting den tadi malam tu ah. Taraso den nyo ka pulang. Kakak. Apo ya? Ale dah. Mano Jimmy yo? Dah Jimmy, cari dah Jimmy tu kawan den dah ko. Kawan den lah pulang. Cari dah Jimmy ya. Lah pulang, kawan den lah pulang dah, Jimmy ndak ado doh. Lah pulang tu. Rasai lah, rasai lah.